Y la sorpresota, la mega caja, porque esta marca ofrecía un paquete de 70, ay, cuidado con los dedos, 70 paquetitos de semilla, pero me sorprende que tengan este tamaño, no sé, a lo mejor pedí unas semillas de coco y no me di cuenta. Y abrimos y ¡oh my God! ¡Mira esto! 70 paquetes de hortalizas, pero nos mandaron la mezcla para los semilleros. Vaya, pero sí llegó bastante tierra